Naimbag rabi ami kakabsat. At to'y kabsat yun ni Pastor Joey, ti kadwayo iti panagdebosyon kan panagkararag, iti daytoy nga umuna a Sabado iti bulan iti Disyembre. Nangagak may sa atimek, Whispering Hope. Nangagak may sa atimek, Angeles sa di langit, namnamay may da inyeg, liwliwat na ladingit, tibigatag manawagan, lawagin na iden, ta ni Jesus na yanaken, na bumuniti lampin. O naragsak atimek, nasipnget pagnalanak, ket narigat pagna, idjay kangatwan matmatag, bitwen na naranyag, numay tuti dandanag, ket to'y pusok maupay, ket Jesus ko wag nalekak, agserbi di maupay. O nasamit atimek, dinamnama, dito'y pusok ragsaktit denna, o naragsak atimek, dinamnama, dito'y pusok ragsaktit denna. Intun bigat kakabsat, isot yung muna a Domingo iti Adviento. Rugin iti panagsagana para iti panagrambak tayo iti Pasko. Kitkas isagsagana tayo iti puso tayo kan biag tayo, agpaay iti panagrambak iti Pasko. Kahit kumanti makipagpanpanunot kada kayo, babayin iti maysa kaligiti nagkaunaan, no, saan nga so ti kaunaan, a propesya may papan iti Mesias. Iti Genesis chapter 3 verses 14 and 15, kasto iti mabasa tayo. Kinuna ni Yahweh a Diyos iti ulag, madusa ka agapo iti naramid mo, si kalaeng kaligiti amin nga animal ti masapul amang ibaklay iti daytoy alunod. Manipod ita, aguyas ka, katapok ti kanam iti unos iti panagbiag mo. Pag ginuraen ka ito iti babae, santong agpatingga ti panagbinusor dagiti kapututan niyo.
Rim iten to ti kapututan ti ulom, ket kagatem to met ti mukod na. The seed of the woman. Daytoy ti mabasa tayo iti Ingles. No ti pagsasaratan tayo ket may papan iti messianic prophecies as stated in the book of Genesis. Actually, kaniti lessons and carols, kaniti dadum mga simbang gabi wano simbang umaga, no ti usarinda at tema ket dagiti propesiya may papan iti umay ti Mesyas kaaduan na ket usarinda daytoy a teksto. Ti kapututan ti babae, the seed of the woman. Anya kaditi leksyon tayo ti daytoy rabii. Kakabsat, sublyanan tayo man ti muna a panagbasol ti tao. Ti muna panagbasol da adan kan Eva. Nagsukir da iti bilin ti Dios. Linabsing da ti bilin ti Dios. Ket gapu iti panaglabsin da panagsukir da ti bilin ti Dios, nadusa da. Ngamsan lang isuda, pati ti uleg nadusa. Agsipod ta isu iti inaramat ti Diablo anang sulisog iti muna babay kan lalaki tapno agbasol da. Nailunod ti tao ang matay. Daytoy ti dusan ti Dios ken kuana. Ngem kakabsat, siputan tayo. No pay nailunod ti tao ang matay, kan nailunod ti tao agraman iti uleg nga agnanayon to nga agin ginura na itoy. Ti uleg ditoy is representar na ti Diablo, ti kinadakes, ket ti tao nang runa dayjay seed wano kapututan ti tao, the seed of the woman or the seed of the man. Isu i-representar na ni Kristo. From the very beginning of the Bible, manipod iti rugrugi ti Biblia, kalpasan ang nagbasol ti tao, ken kalpasan ang naipataw iti panusa nga nakwada. Ti Dios nangi karin, ti Dios nagkari nga adda namnama ti tao. Adda namnama tapno may salakan ti tao. Adda namnama tapno ti tao ket magunod na ti karbengan nga agbalin nga anak ti Dios. Daytoy ti inkari ti Dios iti Genesis chapter 3. Rim-iten to ti ulo ti uleg. Daytoy nga anak ti babae, rim-iten nanto. Ti Ingles ko na the seed of the one, he will crush the head of the snake. Anya kaya nasaw na ito abakan nanto ti panakabalin ti kabusor. He will in the end come out victorious. Anyan ang pintas, anyan ang nagdakkel nga iti Dios iti tao. Kalkalpas pay lang nga naipataw ti dusa kadakwada, ngam ti Dios nangitiden iti kari, at ti tao mabalinan tumanen tagbiag ngagdanayon. Napasamak da ito hindi na yanak ni Jesus. Hindi na yanak ni Jesus. The prophecy or the promise of God given in Genesis chapter 3 happened when Jesus was born on that first Christmas day.
Anya na nagpintas. Anya na nagpintas. Adda namnama tayo kakabsat. Adda namnama tayo. Amagunod tayo tibiyagang nanayon. Adda namnama para kan ka. Sika amalidlidayan. Sika amalmaldaayan. Sika nga adaan iti sakit. Adda namnama para kan ka. Ni Kristo iso tinamnama. Ni Kristo iso tinamnama. Umasidag ka kankwana. Umasidag ka kankwana. Agkararan tayo. Sika o Kristo tinamnama mi. Sika o Apo iti pagkamangan mi. Sika ti amumya makabalinlain. Amang ipaay ti biyag nayon ka na kami. Makaipaay ti panakaagas ka na kami. Makaipaay ti tulong ka na kami. Awanan sa bali. Umasidag kami organ ka. Umasidag kami organ ka. Kaasya na kami. Agasan na kami. Tulungan na kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat, no nariknayo ti parabor ti Dios kada kayo. Babayan kayo iti online ministries iti Nax UMC. Kat ti Apo, kat no ti Apo karkarita na kayo nga ibingayo ti bendisyon nyo iti iglesia agraman iti Nax. At to iti Gcash kan mga accounts ti iglesia tayo iti Nax. Mabali yung transfer na ito'y ti donasyon nyo. Kat no'y narami nyo na ito'y ibagayo ka di, i-message na kami no para itanya nga ministry sa ito'y. Ti may minsan pa'y siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo ti daytoy arabi ti Sabado, iti panawan ti panagkararag ken panagdebosyon. Ti Dios ipain nati pamendisyon parabor kada kayo. Amen.